Bet un oberenn a-bouez en istor al lennegezh vrezhonek hag en istor Breizh ivez marteze, hag a zo bet ankounac'het da vat dreist-holl goude abaoe an Eil Brezel-bed bennafi. Marteze e vo an bo amzer da zisplegañ perak eo bet ankounac'het, daoust hag-eñ n'eo ket bet dilezet a-ratozh ivez an oberenn, peogwir n'eo ket bet adembannet gwech ebet abaoe 1925. Pezh a c'hell bezañ souezhus evit un oberenn ken a-bouez er mare-se. N'eus ket bet kalz a levrioù ken tev skrivet e brezhoneg penn-da-benn evel-se. Gant tud a-bouez ivez. Lavarout a rin piv int o deus skrivet. Setu neuze amañ 'm eus lakaet an teir levrenn a vez gwelet gant tresadennoù un tammig keltiek hag a ziskouez un tammig an danvez a vo 'barzh. Un tammig faltazi, un tammig istor, un tammig a bep tra bep. Setu, neuze, evit mont evit kinnig resisoc'h, da gentañ gant piv eo bet skrivet ar sketla? Neuze an oberourion, evel-just, an hini pennañ a zo Meven Mordiern, deus aozet tost pep tra ha skrivet tost pep tra. Eñ a zo bet brudet evit bezañ emsaver ha skrivagner. Meur a dra 'm eus skrivet hag un den a-bouez oa evit ar brezhoneg en e vare. Frañsez Vallée ivez n'eus ket memet gantañ kalz evit lakaat e brezhoneg dreist-holl. Peogwir war a, war a ouian n'on ket un arbennig bras war ar sketler c'hoazh, met skrivet e vije bet gant Mordiern pep tra e galleg da gentañ, ha kaset da Vallée hag eñ en deus troet e brezhoneg. Ar skrid gallek orin, den ne oar e pelec'h emañ digouezhet, met bez' hon eus c'hoazh ar stummoù brezhonek. Hag Emil Ernod ivez hag ur mignon bras evit an daou all en deus lakaet e fri barzh ivez da sellet ouzh ar yezh, da reizhañ traoù ha traoù evel-se. Emil Ernod hag a oa un den a-bouez evel ar re all. Kelenner oa er skol-veur e oa e Poitiers, Bro-C'hall. Ha neuze ne oa ket n'eus forzh piv deus skrivet n'eus forzh petra. Se zo un dra da gompren. N'eo ket bet skrivet gant un den dianav d'ar re all, gant tri den a-bouez. Lakaet 'm eus ivez meneget 'm eus anv James Bouillet, hag a oa ezel eus ar Seiz Breur, hag en deus graet an tresadennoù. Peogwir eus tresadennoù 'barzh al levr hag a zo plijus a-walc'h da sellout. Setu, hag a oa un ti-savour a vicher a-hend-all. Setu, neuze da eil, an teziad hag ar c'henarroud da lavarout pegoulz eo bet oa bet embannet. Neuze etre an daou vrezel-bed, etre ar pezh oa bet an eil emsav a zo anavezet gant ar holl. Al levr gentañ e 23, peogwir zo teir levrenn. An eil e 24 hag an trede hini e 25. Da lavarout eo n'eo ket bet embannet er-maez en un taol, met disrannet. Setu hag embannet e oa bet e Sant-Brieg. Sant-Brieg n'eo ket souezhus, Frañsez Vallée oa o chom du-se, ha Mordiern ivez, me gred. Hag ar not a oa o labourat e Poitiers, mais setu neuze embannet e Sant-Brieg. An tri oa e kostez Sant-Brieg. An tri? Me gred... Ar not en deus labourat e Poitiers, neuze oa o chom e Poitiers. Ya, mais Meven Mordiern oa o chom e Porzhig. Kichen Sant-Brieg. Kichen. Ha me gred e-pad ur mare da verañ, e Ya. Ar not zo bet o chom, non? Marteze, Setu neuze ar c'henarroud zo pouezus kompren e-keñver an danvez a vo gwelet a zo 'barzh. Ar soñjoù a zo strewet e-barzh a zo liammet da vat gant an amzer-se, ha pa vefe e Breizh pe en Europa a-bezh. Un draig c'hoazh war an amzer, aze 'm eus degaset skeudennoù, ar re wir. Lakaet eo bet gant James Bouillet un evout amañ, pezh a c'hell bezañ un tammig strafuilhus evit tud zo hiziv an deiz. Oh, petra eo se? Bon, bah, d'ar mare-se e oa diouzh ar c'hiz a-walc'h. E brezhoneg e vez lavaret eo un evout, hag un evout a dalvez bez eus bout e-barzh, a dalvez bevañ mat, en em santout mat, an evout. Ha neuze e oa diouzh ar c'hiz e meur a vro en Europa, da soñj sur war. Ha setu neuze ar c'henarroud ar mare, an dud ne oant ket chalet tamm ebet gant an traoù evel-se da skouer. Bah, se zo un arouez kozh-kozh hag a veze kavet e Ouzhpenn, ya, ya, ouzhpenn, ya. Ar gudenn a zo gant an arouez-se hiziv an deiz evel-just abalamour d'ar brezel hag ar pezh zo c'hoarvezet pad ar brezel. A-hend-all eo bet un arouez kozh ma biskoazh, peogwir eo kozh, ha pas ken anavezet aze, met ar metoù breton e oa marteze muioc'h diouzh ar c'hiz eget an triskell hiziv an deiz. Hag an triskell evit tud zo, an triskell ar Yondre zo un dra ken spontus all hag an evout. Ah, marteze. Ya, mais gwir eo, non, mais tud zo. An triskell a vez kavet e Sina eo. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Un arouez kozh eo ivez. Ya, ya, se zo un arouez, forzh penaos, tresadenn vihan. Ya, ya. Setu neuze etre an daou vrezel-bed emañ. Se zo a-raok. Neuze, sketlas eo banni. Petra dalvez peogwir an anv zo un tammig iskis. N'eo ket anat. Komprenet vez e vefe keltiek, met n'eo ket brezhoneg da vat. Neuze petra dalvez? Sañset e talvez kontadenn Segobranos, pe danevell Segobranos, istor, troioù-kaer. Segobranos zo un anv den evel-just, hag a zo savet diwar sego hag a dalvez trec'h, pe an hini a vez trec'h, an trec'hour. Se zo galianeg kozh ha gwir. Ha Branos a zo, da'm soñj, eo ar vran evel-just al lapous, hag a oa ul lapous sakr e-touez ar Gelted kozh. An tri den o deus savet se evel-just a oa arbennigourion oa an danvez keltiek, oa ar Gelted kozh dre vras ha gouzout a roent studial a raent ar galianeg, an iwerzhoneg, kembraeg ha yezhoù ar yezhoù keltiek all. Neuze n'eo ket souezh e vefen barrek war sevel an anvioù nevez un tammig evit istorioù. Ar sketla a vefe un unander? Ya, ar sketla a zo a vefe un unander, ya. Alies e vez lavaret e galleg les sketla. Ya, les sketla peogwir eus ter, ter levrenn. Et paotr Geraket war internet just a-walc'h skedlañ a dalvezfe kentoc'h un eñvorennoù pe un forzh Ah, penaos? Eñvorennoù Segobrani. Ah, non, n'eo ket me n'eus ket se, non. Mais Mod eñvorennoù, soñj eus an dra-se marteze. Displeget vez eo hervez an istor un tammig eñvorennoù peogwir eo ar c'hadour kelt, just a-walc'h Segobranos hag a gont un istor, un tammig. N'eo ket ken anat aze, met dre vras ez eo. Neuze e kont e eñvorennoù diwar-benn ar veaj n'eus graet dre ar bed ha dre Europa dreist-holl. Mais ar sketla a vefe o tont eus ar c'hembraeg, met kembraeg n'eus ket kavet ar ger-se. Neuze da vat n'ouzon ket. Met dre vras ez eo kontadenn Segobranos hag a gont un istor. Neuze Segobranos a zo bet savet gant an tri oberour, n'eo ket un den gwirion eus an istor, hag a vefe neuze hervez an istor ur c'hallour brudet eus broad al Lingoned, evit ar re anaf, a oa al Lingoned a oa ur meuriad, ur bobl zoken, galian, lec'hiet amañ, neuze etre Pariz hag an Elzas a-vremañ, a-us da Lyon, e oa... Bourgogne marteze, n'ouzon ket ar rannvro gall, tamm ebet, met al Lingoned a oa amañ. Ha neuze, bon, n'eo ket pouezus-kenañ gouzout, mais evit da, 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 da gompren un tammig gwell. Setu hag-eñ eo en deus skrivet an istor-mañ, hag an tri oberour a ginnig al levr evel pas ul levr bet savet ganto, met evel un istor bet adkavet hag int o dije lakaet se nevez-so e brezhoneg evit ma vefe komprenet, met evel ma ne vije ket bet savet ganto benn ar fin. Kompren a rit un tammig ne fell ket dezho e vefe ur romant e-barzh al lennegezh brezhonek a-vremañ, met un dra kevrinusoc'h ha koshoc'h ha gwelloc'h neuze. Setu. Neuze, da gentañ emaon o vont da zisplegañ deoc'h an istor un tammig hep spoliañ da vat, met deoc'h da c'houzout. Ha evit echuiñ ar brezegenn e komzin diwar-benn ar brud hag ar pouez he deus bet an oberenn er mare-se. Neuze gwelet vo dibun an danevell dre vras. Al levrenn gentañ zo anvet Disatir. Neuze ret eo gouzout un dra, emaon o vont da lavarout deoc'h diouzhtu. Pep levr en deus un anv benn ar fin, hag a zo un anv doue kelt kozh ha gwir, evel-just. An hini gentañ zo disatir, n'eo ket un doue a anavezan-me mat-tre, n'eo ket broudet kenañ marteze. Mais setu, pep levrenn a zo gwarezet, lakaet dindan gwarez un doue kelt. Ha setu, krog a ra atav al levrenn o c'hervel un tammig bolontez vat an doue da wareziñ ar pajennoù a Evel-se e vez kaset an traoù. Neuze da gentañ, an istor a grog gant krouidigezh ar bed gant an doueed. Da lavarout eo ar sked-klasek ober n'eo ket ur romant ken eeun a se, met c'hoant o deus da ziskouez penaos, petra eo ar vuhez dre vras. Ar soñj a oa ledan-kenañ. Un tamm, n'eo ket ar Bibl, met ar memes soñj oa un tammig. Diskouez petra eo ar vuhez. Neuze krouidigezh ar bed da gentañ gant an doueed. Neuze e penn-kentañ ne oa ket eus an douar zoken, an douar zo bet krouet gant douar an tan, douar an avel ha douar an dour, fin douar planedenn. Hag an teir flanedenn-se mesk-ha-mesk o deus krouet an douar ha diwar-se krouet an dud. Gant bolontez vat an doueed c'hoazh. Se zo mojennel da vat, met se zo istorioù an dud gozh o deus graet evel-se gwechall. Neuze da eil ur pennad anvet Ganedigezh Manos ha Benna, hag a zo ar c'hentañ gour hag ar gentañ maouez en ar fin eus an douar. Un tammig evel Adam hag Eva, barzh ar bed. Neuze Manos, Manos digarezit. Os a zo keltiek, evit ober keltiek evel-just, ha Man a zo evel e saozneg man hag a zo un den, da lavaret eo an den kentañ. Ha pennañ a dalvez maouez benn ar fin, un tammig evel brezhoneg benel, pezh a zo benel pe gwregel. Da lavaret eo an den hag ar vaouez, an daou zen kentañ eus ar bed. Hag int o-div a zo bet krouet gant an doueed, a zo o vont da grouiñ.